Munai ini bumung kia sakra ko tamo ni bumung. Ani bumung ga sarada jabarma. Nang bos klo reng sereng mani. Ramani Sodarpara High School. Kai nang to kahamat mang khane ang khanawi phayo ta ang kai dabu busuk rok mang khanang daw kia sai khna re. Angka ingko 438 mang khata. Tabu arts na hai puna hi dongo. Bo sabjo busuk mang khada kia sabe. Bangla mang kha 93, angka অঙ্ক খা 91, বিজ্ঞান 86, ইংলিশ 85, ngate social study খাই 83 mang khata. Kai 80% ni above tong na. Joto all subject no 80% ni rok. Kai teneng bahai ka ngate ani tunggon di Singapore man ga ang mane nogo chuba kha ngate ano sar songbo school ni teacher ro belai ke chuba kha abon baga na ni se kai number mani pass ke mangka ngate sar songbo ba hamai ma ya pharo ngai an ma babu songo ngate je subana ro na hamai ma ya pharo te kai to nobo hamai ma ya pharo. Kai dabu school ni phrongnai rok no karoi dabu phataro abo hai tuition rok master to tong nakjak da. Orang ni nakjak orang ni tong kasa arts group te kasa science group puru. Borok ni bisingte pinang tebo coba sumang khatana. Borok no dog go ngai aban puri tong ta. Kai busuro pori nang salogo angkai gonta kai busuro pori. Ya puru সময় mano apuru kai phungro por jago সময় man puru ngate school thang phai ga ngai aban pore khela thang jago school phai kai ngate sari go 7 rong hoite 9ta joti ro por jago ta 1.5 ঘন্টা bisingo. Kai dabu nung buskang salogo tamrok borok pona musung bahai kai nang bo hai ro wansuk tong ta. Arts tin pona musungo ngai ekta mane bol photo ekta officer kotor phai busana musung ta biskango. Mane angni jibo busana ngate ani mane angni ji busai ma ga ani parani bo ekta ma khang rok sungo parani bo ni buma phani ga jotni ta bo elakani. Nong kami ni bumung kia sakra di. Kami ni bumung ga sipai hawat. Khoi sipai hawat na. Khoi tripura. Kai dabu ang chini ani bawa sungna sungna ingkai ani cerai je dabu sungna mat kaham manaya khunai 80 ni above. Ingkai bahai ma tong nang tore tong tho. Hamza kata phat namat kaham mane bahai ma tong. tong tho kan na ka. Bahai kai nang nin cerai no asuk je asuk mat kaham kai nang je ani cerai je mangka gabo baba hai kai nang dabu chuba khai ko dabu pramni tuition nang bisingti phanong kha ba pora phorman bisingti bobo hayo nang bisi chuba kha do sa To pia chan khai ro phorong ngai abo rang ro pia chuba kha. nge dabu nukhung rok bahai kai choli nang bahai tamro samro khai nukhung rok nai Samgai to hen pukta kam la khai ta. samro khai ta nge dabu nin cerai no nang bobo hai rok phorengna musung ba bobo hai rong ungko rok nang wansubi tong phorengna bagai bobo hai nang dabu bobo ke wansubi tong nin cerai no kobangma pori thani darom di kobangma baksa to IPS no tui baksa doctor engineer tui haidiba baksa IAS no tui kobangma nahar mung tong haidiba abo hairok to tong kane Ab kita go por na to mu por ri ma tai go pori bai. Rang tak sat. aw kai dabu ang chini bukukna busungnai nang nini cerai mat ka hamkai mamani nang tore tong tho bahai ma tong kai nini cerai dabu orto saka kobangma gonta poriwo haidiba kai dabu nang tam kasanai dabu chini tibra salu korong mo hai kobangma nini cerai suk haidiba nong am suye bo tong kai chini tibro kobangma tibra sarok tong haidiba ngai da nang tam kobok nai Kobong mum kai ang kita chuba jang ma musung ta. mane bono pori thani roko ngai dabu noro sudu chuba thani ni mane chuba jang musung ta bumung kia sagra ga Nami ta da ko. kai nini bo kia sagra Sakun de gor ma. busur tong nukhung go nong ni cerai ungko family member khoro busuk tong pajona bode okara jutani Okra tong sula. okay hamba